Añăm Y Sing lĕ ƀu hiam djơ̆ ƀôn, ƀu ih, tŭ yua Y Sing kâo. Lĕ lĕ, ha. Kâo lĕ, lĕ lĕ tăng lĕ, Sing hơget anŭn, pioh ƀing brŭ, ƀing anŭn añăm hơget pioh ƀôk dŏ kung klăk kâo ƀu khĭn lĕ. Mơ̆ng kar hơget kơ ñit, kơ ƀu păm tôm, khĭn lĕ. Tơm hĕ, tăt ang ƀuh ah. Čă ang lĕ ƀu brŭ. Ơ nô, glaĭ sang ih wa, sang kâo ƀu hmâo braih ôh, ƀu hmâo asơi huă ôh, kâo tha mă, pran pă tơ̆ng nao mă bruă gleh lar anăm kâo tha mă. Glaĭ sang ih wa. Hmâo đa kơ đing hui đa. Ê, kâo thâo ih ƀô̆ ih rai kŭm sơ pĕ ong nao tơl ƀu klung ang kơ đa. Nao glaĭ sang wa, pap ñim brơi kâo. Ê ayŏng adơi, ñim pĕ mơ̆ng ñu dah, năng hă. Pĕ phĭ. Pĕ phĭ. Ƀeh, kâo hao ñă ƀeh. Kâo hao đeh. Kâo hao ñă đeh đeh ƀen. Hiư̆m kâo tơña yơh. Ê, ê, ih ngă kơ đa. Lĕ, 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 brơi kâo, brơi kâo đa. Alo, boh klâo ong yot kơ mơguah kơ tơpĕt ah. Ih đam kơ 40.000 prăk pă lah ƀăn ih. Tŏt ong, tĭt yơh ong, tŏt ong, tĭt yơh ong. Boh klâo ong čă blŏk ah. Ê, pap pĕ kâo bĕ, kâo năng ngă kơ pĕng lơi ta, kâo ñim pĕ. Kâo pĕ ƀơ̆ng brơi ñim pĕ, wơ̆t ñu lĕ kâo ƀu hmâo sum sŏng, tơl boh klâo kâo ñu lĕ anŭn. Meh anŭn găp mơ̆n, ƀu hmâo ao lĕ kâo anŭn tĭt yă anŭn yơh. Yŏng djă si thâo mơ̆n ah. Ƀeh, lĕ kâo lĕ pơthong, yŏng thai, lĕ djă si pơthong, tơl boh klâo ang kơ. Lĕ, lĕ kâo yŏng kâo, kâo ƀuh djă kơ djă si yŏng đưm lah. Kâo djă thâo mơ̆n tah, năng năng ta. Yŏng năng năng kâo tŭ yŏng kâo lĕ. Hmâo lĕ, năng djă si năng. Ƀă, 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 ƀă. Tăt ang. Anăn kâo Prôč. Kâo hơtê đơi. Prăk kâo lu lah. Prăk anai, prăk kâo abih yơh. Kâo ƀu đĭ hŏ, wơ̆t gih pơthâo. Mơi ta blŏk kơ mơi. Apai. Anai, anai, anai. Apai. Hiư̆m mơ̆ đa lŏng lĕ juă lĕ kơ mơi kơ đa. Hiư̆m đa blŏng kơ đa kơ anai. Tai bum mă, mơi năng hă, tŏt. Ƀing ƀing lĕ ngui krao lu, tŏ sang lu, lah jĕ kâo tah hŏ. Kâo ngui lah, tĕt yơh ngui lu kơ đa. Ƀeh, mơ̆ng kơ đa bun kâo, kơnơ̆ng thê năng, mă kăng čô thê anai. Apai, ƀô̆ ih, ƀô̆. Ơ, yă, ih răng mơ̆n hă, nao gĭt lĕ yă anŭn. Thâo lĕ yă gĭt anŭn. Prăk hă, wang mah gĭt thâo anŭn, năng kơnang thê năng. Hăng anŭn. Ƀă, ƀă, ƀă. Yă ong anŭn. Ê, anŭn. Rai pơ anai. Kơ, kơ, kơ. Tăm đa kơ anai, ñă năng kơ pơklô mơ̆ kơ đa. Kơ năng, kơ ƀu nao lah. Ong ƀă kơ ong anai, yang ruă hao, pah ming kơ ñă, năm hiăp lô ong anai kơ đa. Tĕt yă ong anai. Hei! Alo, kơ đa, ih mơ̆ng mơ̆ng mơ̆n kơ ñă. Kơ mơ̆ng mơ̆ng mơ̆n. Kơ ta năng phim hŏ, kơ blơi yang guĕ ta guh yơh. Phim năng ih mơak lah. Kâo brơi kơ ih lu, leh anŭn lĕ kâo brơi ih čim kâo, mă dŭt kâo. Čim mă sô kâo. Ơ kra, kâo năng ih hiam đơi mlam tăm rai. Đih thâo tan ƀơh, ak čăk yơh. Mơ̆ng sô mơ̆ng đưm, kâo kơ đih ih giăm kra ak ih. Hiăp kơ tơtăn măn nă, tŏt ong yơh. Mă, mă, mă. Hă? Tơ kra tơ kĕt ih ngă lĕ. Kâo ngă kra đĭ. Hơget ih lĕ? Ngă krah đĭ kâo lĕ. Ngă krah đĭ hmâo prăk lu lah. Yang brơi ta prăk lu. Ak ngă. Beh, kâo anai sui, ƀu ngă yan dan anai. Ngă ngă năng keo, anai tiŏk đôč anai nă. Hiư̆m kâo, hrăm mơ̆ng tơlơi pơthâo gia, năng ngă tơhŭt dơ̆ng mă. Beh. Pai. Beh, ngă năng. Beh, kơ kâo anai ƀu jăk ôh. Ñu găng đeh, ñu ngă mơ̆n biă, ngă thâo biă, ak. Beh, hiư̆m kâo đeh kâo. Ê, Nhŏng, hă kơ anai? Ăng thâo ăng, dŏ pơkŏn. Kâo hrăm ngă yan dan anai ƀuh anai, dĕt yă ăng ƀuh anai. Ăng thâo ăng, mlŭk ăng anai. Tŏt ăng. Lĕ tŭ anai ƀôp brơi kâo. Tŭ ƀôp brơi kâo. Tŏt ăng. Ê, Ja, ih năng thi năng arăng kơt ih tơkhul kơ la anai. Năng thi năng wơ̆t ñu djai, ta dơr lĕ hĭ anai. Năng thi năng, anai năng mă. Mah, năng. Ơ, ană mơ̆ng lah. Hiư̆m anai kâo, ñu dŏ ih kơ anai kơt anai, yă yŏng anai. Năng thi năng. Pŏk năng bah năng mă. Hiăp gơ̆ lah, đuaĭ ƀuh, đuaĭ, đuaĭ, đuaĭ.